Nyob zoo na, ntawm no yuav rov qab los sib qhia kev paub ib tsob tshuaj. Tej zaum coob leej tau tus yeej paub paub thiab pom pom thiab nyias yeej paub siv raws nyias qhov siv lawm, tab sis ntawm li kuv paub thiab na, tsob ntawm no Nplog hu mas uas lawv hu uas vaj khoo na, tab sis Hmoob lawv hu vas khoom thiab lawv hu vas phais los hu li cas no, lawv qhauv tom. Peb mas peb hu qhauv tom no ntau xwb, cov no qhauv zoo aub tom na. Thwb loj loj no thiaj zoo. Tsis yog cov me, hom no mas muaj ntau hom na, ib hom nplooj liab liab, plawv me qig taub. Hom no mas hom loj loj rawm siab tshaj yus. Nej ntsia no mus saib ze lub hauv paus, tsob no rawm siab tshaj yus ntau. Nws ntug li no ces ntug kawg os. Twb tsis tau ntug loj loj na. Zoo tshuaj ces kuv yeej cog ntau tso no, cog ob tsob. Kuv cog peb tsob tshuaj thiab. Lawv tsob tshuaj lawv hais tias rhaub ntshav los li cas kuv kuj cog no thiab. No ne, tsob no ne, los yog tshuaj zoo ntshav zoo. Ces ntug kawg thiab no na. Siab kawg. Qhov zoo ntawm nws na, nej khawb lub hauv paus no coj mus rhaub haus, cov poj niam uas mob mob plab mog, cia li mob plab mog tej na, es mam coj khaub ncaws na, los yog cov uas tsev me nyuam muaj teeb meem li coj khaub ncaws dawb tej. Dhau ntawd tuaj tsob no mas qhov zoo tshaj plaws mas yog uas aub tom na. Aub tom tej ces tsis, yog nyob deb hoo maum, tsis mus xav tshuaj los yeej tsis ua cas na. Nej tsoo uas, nej muab lub hauv paus no coj los tsoo coj los qhwv rau xwb, ces yeej qhwv ob peb pob ces yeej zoo. Vim tsob tshuaj no nws yog ib tsob uas peb yeej siv tiv thaiv aub tom xwb. Tseem ceeb na, los yog leej twg tsuj pos tej chob ko taw, pheej voov voov ua paug tas li, sau los yog pos tej tsis tawm na, ces nej muab qhwv rau, nws kuj muaj feem ua tau tawm thiab na. Tsob no tsis yog qis, siab kawg. Siab siab loj no. Thwb no thwb loj loj na, tsis yog thwb me me na. Qhia rau nej paub yog leej twg tej me nyuam tej ho mus thab aub miv tom li tej tsiaj tom li yuav muaj lawv tej laus tias tom vwm na. Ces tej laus pheej tias aub tom tsam vwm os no, ces nej de tsob no tsoo qhwv na. Nyias yeej paub nyias tab sis kuv ho paub li no. Ces nej muab coj los tsoo kiag qhwv xwb ces zoo tas tas li os. Los yog cov neeg uas haus tos tos muab rhaub haus kuj tsis ua cas na. Ntawm cov poj niam na, cog ntau ntau yam no. Ho los rau ib tsob uas kuv cog no thiab. Cog ib tsob tshuaj zoo kub hnyiab no thiab tab sis lawv muab de de tas lawm, tshuav ob nyuag tug no xwb. Peb los saib tsob no. Tsob no na, tsob no mas lawv tias thaum ub lawv nqa tim Meskas los no, lub keeb tid ntawm nws os. Tab sis tsob no mas nej de ib ob lub ntsis no los kuj tau. Ho nej de cov nplooj laus laus no na, nej lwg ib ob daim nplooj li, lwg ib ob daim nplooj no, thaj tsam li tsib rau daim, coj mus tso rau ib khob dej sov sov ces ib pliag khob dej liab ploog na, ces nej haus. Cov tib neeg ntshav tsis zoo, ntshav nyiam nyiam, los yog cov neeg nyiam nyiam tsaus muag tej na, nyias mas paub nyias ntau yam tsob no, tab sis kuv mas kuv paub siv li ntawd xwb no na. Ces yog nej leej twg muaj cov teeb meem li no ces coj mus rhaub, ces kuv hais rhaub ib khob dej npaum kub kub ces de ob peb lub ntsis tso rau ib pliag dej liab ploog os, ces lawv yeej hu tias tshuaj kho ntshav zoo, los yog koj lub ncauj plab tej yam nws to los ua cas li mob kab phob tej na, los haus tus ntxim kuj ntxim thiab tsob no na. Tab sis nws qhov zoo tiag mas yog lawv hais tias kho tshuaj ntshav zoo xwb. Tsob no kuv cog ntau tab sis lawv tau muab thov thov tas lawm. Lawv muab de de no, muab txiav tsob no loj loj, lawv muab txiav txiav tag lawm. Yeej cog ntau tas tas, cog no, cog tshuaj ntau yam tej thaum yus tau siv na. Ib puag ncig no kuv yeej cog ntau, nej ntsia ib tsob qov tsov loj no thiab ne. Cov qov tsov, cov qov tsov loj kuv pom tej tug txiv neeb tej lawv ho nyiam coj los muab ua neeb thiab, muab ntsia ua tes ua taw rau ua neeb thiab na. Lawv cov ua neeb kho dab los li cas ntawd na, kom dab ntshai los ua cas lawm tsis paub. Ho cog no thiab. Tsob no yog Nplog tsob npais tes tsw tsw qab, lawv nyiam ua qhob noom ua ua no. Tsob ntawm no los ib yam, yog neb muab coj mus tov rau kab tsib dub na, haus ces nws zoo rau kev. Nej de cov no tov rau cov kab tsib dub kab tsib tshuaj, tsis muaj kab tsib dub no, ces nej muab coj mus rhaub dej li peb npaug, ces kom nqi tshuav li ob npaug ces txias sov los tau nej haus nyob ntawm hauv laib, ces nej haus ces ua rau nej lim tau nej lub zais zis lub raum, pab tau li ntawd tsob no. Tab sis yuav tsum muab tov kab tsib dub kab tsib tshuaj ntawd na. Ces tsob no mas nws zoo mus li ntawd tsob no. Ho tsob ntawm no ne, tsob kuv cog zoo nkaus lub vaj no na, yog tsob tshuaj zoo hnoos na es kuv tso rau kuv tus YouTube, es kuv cov phooj ywg ntau tus cov phooj ywg zoo lawv nug txog hais tias puas yog lauj vaj no. Nyuaj heev, ces kuv thiaj coj los cog kiag hauv tsev. Cov av no nws tsis ntxim os, cov av li kuv tso tso nej pom no nws tsis zoo na. Ces cov av no kuv rov laib mus khawb los cog. Yog cov av kuv khawb toj siab los txias txias, cas muab cog ciaj lawm no. Yav tag los mas kuv cog rau ntawm tej no ntau tsis ciaj, tab sis npaj no kuv muab daus rau lub thoob no, ces yog cov av tshiab lwm qhov ces nws ho ciaj, ciaj li no na. Kev tshuaj ntsuab tej mas nej tsum cog cia na, es tej thaum yuav muaj chaw siv siv kiag xwb thiaj li. Yog koj tsis cog cia no ces luag cog xwb no ces koj yuav mus de yuav mus ib qho los koj tseem laib mus thov lawm, ces nws nyuaj nyuaj thiab. Es sib qhia kev paub tshuaj ntsuab li no zoo siab uas cov phooj ywg nej xav paub xav pom thiab nej xav paub txog tshuaj ntsuab na. Cov tshuaj, cov tshuaj kuv tias zoo ntshav zoo no na, tshuaj kho ntshav zoo na. Cov no ces nej dam ib ce coj txhom ces ciaj li. Cov no coj nej los saib tshuaj ntsuab li no xwb na. Es zoo siab cov phooj ywg, nej raws nrog kuv saib saib cov video tshuaj no thiab.